Noj qab nyob zoo thiab na ib tsoom phooj ywg txhua txhua tus. Hnub no yuav rov qab tuaj mus tua zias dua na. Ntshe tau ntev kawg nkaus pob kws twb uas tuaj tuaj lawm thiab tab sis mas hlib heev kawg nkaus li na. Raws li qhov nej pom ntawm tej no na, pob kws twb yuav rho ntsuab qees zoo li no xwb. Hnub no rov qab tuaj mus zov thiab seb uas tua puas tau li cas na. Ntshe tau ntev hmo kawg nkaus li lawm tsis tau tuaj li lawm. Tuaj los los nag thiab ces tuaj tsis laib li. Kab dua tas zog na, los av li puag tim no tuaj xwb. Tuaj rau tus no ces los av li rau qhov no xwb. Ub, kab tej no ces du lug xwb. Nej saib tej no ces xav maj tias khawb ces npaum li no xwb na. Cia pliag zuaj no peb zov thiab seb uas puas tuaj li cas, kuv tseem tab tom zov no thiab seb uas nas ncuav ho puas tuaj li cas na. Npaj siab saib. Nyob rau tam sim no ces tua laib kiag ib tug nas ncuav no na. Nyuam qhuav tab tom li 5 moos tawm mus rau 6 moos zaj ntawd xwb ntag. Tsis pom pom kev daum tej saum quaj ntsuag qees. Twb tua laib tus no na. Tab sis mas kuv ib leeg xwb no ces, thiab no kuv tuaj mus zov deb deb lawm no ces kuv thiaj li tsom tsis laib rau nej saib. Luaj kawg, nas ncuav liab qab plab ntag na. Tua teb ntawm plab no. Tua teb ntawm plab no. Xav ua pob tw tej ces ntsoog tag kiag li los yog na. Ces qaum tej no ces hnyuv tawm tag li. Luaj kawg tus no na. Txaus no ib pluag ntag na tus no na. Luaj tag tas li. Tus no loj tshaj cov wb tua hnub ib lawm tus no na. Tus hnub ib tsis yog me nyuam thiab, tus no tus maum laus lawm. Tseem muaj coob kawg thiab na, tab sis mas kuv ib leeg xwb ces nyob deb zog ces ob tug tsawb ces ntis li ntis li no xwb na. Cov nas no ntse dhau lawm. Yog hais tias koj nyob ze ze ces nws yuav tsis tuaj. Rub rau nej saib no, kuv tua teb pem qhov no, ntawm tus cag ntoo no uas liab ploog ntawm no ces, nws dawb dawb ntawm no ces yog kuv tua lub mas txwm mus raug na, nws tuaj mus khawb cov pob kws uas nws rho ntsuab qees pem tej no. Deb dhau thiab ti dhau kuv thiaj li uas tso tsis tau rau nej saib na. Txhob yog li ntawd mas kuv yeej tso rau nej saib lawm ntag. Qhov no pem, tua kiag qhov no pem teb pem tus cag ntoo dawb dawb pem no ces, qhov no na nws tuaj mus noj pob kws ntawm cov no, tua teb rau no na. Tseem zov thiab seb uas puas muaj cas tuaj lawm. Kuv xav tso rau nej saib kawg nkaus li tab sis mas no ces ib leeg xwb ces tsis muaj tus tuam koob ces nyuaj nyuaj kawg nkaus li. Thiab nas ntse ntse kawg nkaus li ces yog tias koj tuam koob lawm no ces nas yuav pom pom yus kawg nkaus li na. Loj kawg nkaus tus no na, nws ncuav liab plhu ntag. Zov thiab seb pliag zoj puas muaj li cas mam rov qab tso rau nej saib ntxiv na. Loj kawg nkaus, loj tas zog na. Npaj siab saib thiab seb ho puas muaj li cas tuaj ntxiv lawm, rov qab tso rau nej saib dua. Nti npaum li no xwb na, yog tsis ua nti npaum li no ces tua tsis tau noj li na. Nas tej mas ntse kawg nkaus li na. Tam sim no kuj tua tau ib tug ntxiv tus puas tas lawm thiab na. Twb xav tias thaij rau nej saib tab sis mas ib leeg xwb ces ib yam raws li qhov puas tas kuv hais rau nej ntawd nti nti kawg nkaus li, fab fab nti ces nws yuav tsis zoo taab koob ces thiaj li taab tsis laib rau nej saib xwb. Thaum thaij, thaum tua tau ntawd twb xav tias muab thaij rau nej saib thiab tab sis mas xav tias yuav tsaus ntuj ces nas tuaj heev ces thiaj li tsis hais lus, thiaj li tsis muab thaij rau nej saib. Tam sim no twb tsaus ntuj kiag los yog twb yuav luag tsaus ntuj lawm thiab. Tam sim no ces muab tua ob peb phom no ces nas twb ho ntshai lawm thiab no ces thiaj li tsis tua lawm. Thiab xyov puas muaj los tsis muaj li cas thiab tab sis mas lam tua ob tug no ua ntej xwb. Hnub no ib leeg tuaj tua tau ob tug no ces yeej ok kawg nkaus li lawm. Es lwm hnub lwm zaus rov qab tuaj mus tua dua thiab no los rov qab coj nej tuaj mus tuaj saib dua thiab na. Ntxim kuj tseem muaj thiab tab sis mas yuav li no ua ntej. Es thaum twg yog tias tuaj no ces rov qab tuaj mus thaij rau nej saib dua. Tus no ces tus thawj tug puas tas uas kuv tua lawm, tus uas raug plab uas hnyuv tawm tag. Tus no rov qab tus tej ko taw no ces tu tag li. Lwm hnub lwm zaus tuaj li cas no los rov qab mam rov qab coj nej tuaj mus saib dua na. Li no xwb na, ob tug nkaus. Ok lawm.